Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak i ngei leh, in Topan thupha ang pia in ah, kum khat khit kum khat Topa ompihna ngah hang a, tuate sungah a diakin ah tuni 2025 kum, 2026 kum, pilsin kum, Topa in ah cidam takin ah hong kipatpih mah bangin ah, cidam tak mah in ah pilsin kum gualzawhna maw, Kawlpau kawm pak le hang, ciang sinpuai maw taw, sang panin ah nuam taka, ahih kei leh gualzawhna ngah, sang khak hun ciang i bawl ngeite maw, i neu lai khawng thei tek vak hangin ah, ciang sinpuai tuni in ah na na bawl ung in ah nuamsa thei mahmah ung ei maw. Naupangte zong in ah tha ngah in ah lawp thei mahmah ung ei. In ah sia siamahte nakpi takin ah thupi hi. Amaute in ah deihsak tak mah in ah i tate bangmah thei lo ding lai, haicip ding kim lai, itna deihsakna nei in ah mate, a pilna uh hawm sawn maw. En i neih khat pen mi hopsot ding haksa a sa mi tampi om ding hi hang. Gentehna in ah i pilna ahi zongin, i siamna ahi zongin, tua tak ciangin ah i vai khat peuhpeuh, i sum i pai khat peuhpeuh ahi zong maw taw, hopsot ding pen haksa kha thei ding hi. Ahi zongin ah sangsiate pen a pil le a zahtak bangna uh pen, a pilna uh, a theihna uh pen naupangte nuam ung zong a ci thei lo, naupangte tungah na na hilh sawn ngiatngiat in ah, tua in ah pilna i tate guan in ah, tua hangin ah mi picing, mi thupi maw taw i tate hong suakto in ah, tua ahih manin ah sangsiate pen nakpi takin ah a thupit mahmahna uh tua hih panin ah a thakin ah a phawk sa i hi phial zongin ah a kiphawk thaksak hi hang ei maw. Sangsiate pen zahtak ding, i Zolaibu sungah sia peuhmah zahtak ding a cih dan mah bangin ah, sia min khat a pua limlim pen mi mawkmawk hi lo hi, ci leng kikhial lo ding a, amau gamtatna ahih kei leh sia pipi buang din tua ci i cih khat le nih zong om mai thei maw. Tua pen leitung mihing i ciangah zong om mai thei. Ahi zongin ah sia, sianu, siapa cih limlim pen mi mawkmawk pen hi lo uh ahih manin ah zahtak ding a kisam mahmah ahi hi. Tua hi mah bangin ah sangsiate zahtak a, sang pilsinna sangsiate, tua ciangin ah Chiang Mai siate, tua ciangin ah Bata yi siate, sia cih limlim pen nam tam lua maw. Tua hi ciah sia cih min a pua limlim khat pen zahtak in ah hoihtakin thu dotbawl in ah zahtak siam le hang, tua nu tua pa pen, a zahtak siam nu, a zahtak siam pa pen a hampha hi zaw hi maw. Bang hang hiam cih leh tua sianu siapa tung panin ah pilna khat teitei ngah pah ding hi. In ah tuni hih tengah inn zong khang hang in ah thuak maw. Dan in ah thuak hang in ah, bang hang a khan hiam, hiam lo kei ta cihna hi lo in ah, inn pen a hun zui ah i lam ziau ci ni. Galtai in ah ahihna tawh kizui in ah, a lem dandan ah i lam ziau ahih ciangah khuambul zong kibulh lo kha mai e maw. Tua dan ah phutsuk, khuam kua to in ah phutsuk ziau in ah, tua tak ciangah hih dan ah inn khat hong suak ci pak mai ni. Ahi hang a hih gam ah pen, hih gam leitang ah ci ni, khuam pen kum khat a phak khit nak leh lei tawh kitan a kitan ziau, thuk phum le thuk phum lo lam kisai lo mawk ahi ve maw. Tua hi ciangah lei tawh kitang lian a kitan mawk ahih ciangah, tu in ah tua kitanna teng khempeuh khai kha to in ah, zek tawh khai to vet in ah, tuate a hoihna ciangah tan in suang a thek hi hang ei maw. Thek, suang a dap hi hang ei. In ah inn cih pen mihing khat a dia a thupi mahmah leh i kisap ahi hi. Inn om kei leh guahzuk ciang ahi a, nisat ciang ahi a, huihnun ciang ahi a, mate, vai khat peuhpeuh om ciangin ah inn om lo tawh hi thei peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah inn i tenna inn pen a hoih ding zong kisam. Mi a dan in ah ta inn cih khawng a tuamtuam ahi zo kei phial zongin ah i tenna pen a neu le lian thu khat in ah hoih ding, lungmuanhuai ding, tua pen thupi ahi ve maw. Tua hi ciah tuni hih tengah ka pata un ah sem ung ei. Pata in ah na sem ung in ah, nuihna lam zel ei. Nui zelzel cih dan hi ei. Tua, tua kong kha khak san sin aw le. Khak aw le. Cim hoih ya, la tang kong a hoih ke. Ma ting sang ke ni ba. Kip lai maw. Tua sang a pan zaw suang. He hui, he hui le. Tua na kiliak hui. Tu dia sang ni. Tu tu. Si piring hi. Hi khong ko i yak se.